peuhpeuh om? Um peuhpeuh. Cang peuhpeuh om? Bebel tang cang peuhpeuh om? Kontin ling i sing. Bible lek i lo in evidence zei ling thil i sing, bebel lungdawl um peuhpeuh he. Yes, pong dang dang um. Ing khaw, tuna kin pon dang sek. Cia he bebel lungdawl ai evidence pakhat, tetti pakhat um peuhpeuh om? Eden um peuhpeuh om? Noah um peuhpeuh om? Bebel um peuhpeuh om? Um peuhpeuh. Abraham um peuhpeuh om? Van kai a im? Zeiman Pathian in kai ruai man, zeiman kai ruai i? Believe i lo im, sanghnak man kai im? Isaac um peuhpeuh om? Um peuhpeuh. Ai sui. Mary Khimpa. The same name. Um peuhpeuh om? Um peuhpeuh. Van kai a im? Kai tu. Jacob tang um peuhpeuh om? Um. Ai sui. Lalsuimawi fa. Jacob. Heteng ai Jacob, Abraham ai fa, cen Israel cang. Israel tang um peuhpeuh om? Um peuhpeuh. Israel in fa 12 nei ca tun nia tiangah, Reuben te, Judah te, Benjamin te tiangin um peuhpeuh om, um peuhpeuh. Cang peuhpeuh om? Cang peuhpeuh. Moses tang. Zei bawn i Moses in? Law tu Moses a bawn mi lo kho maw? Pathian a bawn mi kho maw? Sal in luat ruai ca zei bawn i tipui sen khai kan pui om? Kan pui. I le khaw. Um peuhpeuh im heteng tiang. Sang peuhpeuh aw i sim heteng tiang. Sang peuhpeuh. Sang peuhpeuh. I le khaw. Jesuh um peuhpeuh om? Um peuhpeuh. Cross ah thi peuhpeuh om? Thi. Ca thihnak in neh lo ca tho le om? Ni thum hnuah tho le. Zeiman tho le i? Pathian ciang rauhla, Pathian huham thawn tho le ca a sangtu te vek sen, kumkhua nunnak in pek in Pathian hming thangphat um tu seh. I lo im? Ca mi he kin piangthar hnak i lo im? I le khaw heteng tiang um peuhpeuh, hang khaw, um peuhpeuh, hell um peuhpeuh, van um peuhpeuh. I le khaw Antichrist tang um peuhpeuh a im? Um peuhpeuh tu ung khaw, zeiman Bible ah, hete he Bible ah um sek hnak hen. Bible ah um sek hnak, ca hetang Bible ah um om? Um, um hnak pah, ca man thleng tu hrimhrim. Kin he tuna teng niu ah um i sing maw? He teng niu ah um i sing. Tina feh thliah thlo teng i sing. He teng ah feh thliah thlo teng i sing maw? He lut tu hang i sing maw? Okay, lut tu hang i sing. Ca man he teng ah um i sing tun kawhhran san ah. Sual sir caan, ninghiau san, for his glory, amah sunglawi tu hnak niu ah teng ah tu ne um peh pau tlang i sing ni siar maw? Cen he mi ben fang zei um tu i? He ai suah uk tu i? Antichrist. Antichrist he mi hrokhrawl, a pan ah tu kum 3 le hrek tiang tu, peaceful ngai a bawn tu na pui ca kum 3 le hrek hnuah tu, a mi zia dak tu a cia Pathian khai bet ruai tu la hang ai su khai. Keimah he Pathian ning ti tu cia, amah le mah proclaim tu cia, i bet tu i keimah he ka ding Pathian ning ti tu cia, ca pah buai hnak pan tu i. Ca man sik tu i law, he hmuahhmuah um zo man tun tu he, he niu um tu kin sam. Cami, he mi um tu hnak man in, he mi um tu hnak man in, leilung vum ah tun he Antichrist in, Antichrist hrang lampui sial thliah thlo, sial thliah thlo a cia zawl dun hnak, politic phalo hnak, neingan zi phalo, ung khaw, um thliah thlo tun he mi ai, a thli thlam tep thliah thlo he na hang sing, a lut dawn niu hang man. Okay. Spring in fall lut tu fang zei cang i? Thinghnah te tlok im? Thinghnah te tlok a cia zei cang i spring in fall tlok tu fang khuasik zian zau im? Okay, ca tiang ṭhian kin he, tun he, thinghnah te tlok thliah thlo hang, khua te sik pan hang, temperature te tlok zian za hang, zeiman Antichrist, leilung vum a corrupt zian zau. Lingawi sim, Antichrist kawi tu hang, man in heteng niu ah um ca caan kin nei lo hang, caan kin nei lo hang, Antichrist kawi tu. Cia man he teng niu a um i sing. Tuna leilung vum a khuarawp hnak he Antichrist ai a rim nam, a rim hnim thliah thlau yang hang sing. A rim hnim thliah thlau yang hang sing. Zeiman thiang lawr sawng pa Antichrist dak tuang. Cia man Antichrist uknak hnuah 666 ah lut na hiam hlah le piangthar na kul. Cia lo le khuatu tengah lut tu cia kum 7 harsa hnak an tu cia mi ah Antichrist an a khawng tu cia mi he, the next empire i le tunia tu a tlangpui thu i lo in tlawm niu a sawng thu si ka sing maw? Okay, ling nin hiam om? Konteng in suak i timi si ka sing. Konteng in suak um i si Antichrist he. Van in tolh tu maw, hell in nung tu maw, Zaniat ram a suak tu maw, India in maw, kona in suak tu mi si. Hei Antichrist, leilung vumpui uk tu he ning kho. Ca peace bawn tam tu ze ca i um hnak ah Nobel Prize rin nga um ing. Zeiman peace bawn tam ze. Israel rori rin he rualrem thil tu. Tunai Middle East buai hnak vek sen khai rualrem ven tu man. He pa he Antichrist he Nobel Prize pe tung i um hnak ha. Leilung vum ah Nobel Prize cu a sang ber hen. Ling ong oi sim Nobel Prize. The highest hang. Cat ta sang um la hang. Cia man he pa in co tu um ing. Cia mi he lut dawn niu cia a rim nam thliah thlau. Um hrih tui pakhat niu nin ling kul mi tu Antichrist he zeiman a Pathian a khuan piu i. Zeiman a leilung vumpui uk tu in a khuan zi pe i. Nin um hnak ah, ha? Zum lo tu te chance i lo. Deuh i dawn niu na pui. Pathian tu zei hmuahhmuah ti ben hen ning kho. Antichrist tu khai neh hen i na pui ca zeiman a Antichrist a leilung vumpui he tluk a misual ral he leilung vumpui uk ruai tu i ni. A thin rawn hak burh e, ti hrim lawlaw hang e. Ling thiam aw sim, a thin rawn hak tu, nin mang kheng maw, nin thin hak maw, nin lungkhong maw, he nin uk tu lawlaw seh ti tu e. Pathian tu ca ti mi hmang de na, thu ngai hiam hlah leng kho. Pe lawlaw de. Cia heteng pa a cuh dun hen, heteng ah Eden pa in Pathian le ei su cuh dun i tifang Satan cuh dun ṭiavang. Na pui ca Satan hnuan hlun ang sing ling oi sim. Cia man a hell kin feh hnak ang cuh dun. Cuh dun thliah thlau heteng ah khai Pathian le Satan cuh dun thliah thlau, cuh dun thliah thlau. Tunia hete khai Pathian, Satan le Pathian nin cuh thliah thlau. Ling oi sim. He lamah nin ti thliah thlau. Nin ma nun hnak ṭen ah ling tuang i si, ni siar nin cuang. Heteng ah pha bawn hiam, heteng ah zei? Evil bawn hiam, phalo niu bawn hiam. Heteng ah zei? Pumkhawm hiam, heteng ah zei? Kemsal hiam. Right? Heteng ah zei hiam? Sawngen hiam, heteng ah zei hiam? Date, girlfriend, boyfriend thawn zan var date dun hiam im? I e, cuh dun thliah thlau ang kho. Cia mi e, neta bera tu, na ham pha maw ti ca, na ham pha maw ti ca, heteng ah tu, sang, he kawhhran tu van ah lang liau hang he ning kho, rapture ti hen thiang lawr ing kho. Second coming lo i kho maw rapture he. Thiang lawr second coming tu teng ah a zu lam. Rapture tu a hong lam. Okay? Heteng ah tu Jesuh Khrih me rau a kin lang tu ca. Sik tui sang tu te lang tu siau ca, Pathian in a rawn hak burh tu lawlaw ca leilung vum ah the next empire din tu yang heteng ah. Ca mi tu a hming ah Antichrist, e lo le Antichrist tin khai. Kau de anti ti tu Latin te ca kin tu English thlun man Antichrist ti ngawn i sing. Latin pawn a kawi hnak. Antichristos ti hnak a pong ka kawi hnak. Ca man nang niu heteng ah um yang si tun. Ca man heteng ah sual sir lo pang le si heteng ah lut tu ca na siangpahrang tu 666 tu ca, heteng ah na ban ah maw, na hngawng ah maw, na taksa pakhat khat ah 666 um lo le bazar kai thil le tu lo. Ca mi thawn lo in leilung vum ah sumdawng thil tuh lo. Cia mi daih lo hmuahhmuah tu hngawng tan tuh, lu tan tuh. 666 bia lo hmuahhmuah tu rauh ngai in hemi siangpahrang thar in kin rek tu i cia mi he i le tun nia kin zoom out tu, tu hemi niu i maw? Kin zoom out tu mi tu he teng Antichrist kin focus mi ling thiam hang oi sim. I le kona ko in kawi tu i Bible in si ka sing kho. Antichrist thu he Bible ah ciang ngai a dak mi tu hemi a thok ze hang le muifu aw te pha om kin live he sik cu screen tang pan. Ok. I le kho pakhat niu. Hemi phiat hri ang maw a rang in. Caan tlawm niu lek nai ca. Hiang phiat khai a rang deuh phiat ku liang. Nin sik win sa nin interest ngai ca i ang ngai. In kho. Mizan khai question tam ngai ca i ang ngai. Hetin tia sing kho. Hemi tu a com zong in OT, cen NT. Seven sik tui lo, NT OT. Mi tua heteng hmuah tu um za hang ca tun, heteng a um i sing. OT ah Gospel pali, Matthai, Mark, Luke, John. Cami in Jesuh Khrih in zei bawn i ti fang a, kawhhran din a cia he tengah, tengah um i sing. Kawhhran san i lo le grace period. Cami tu through Holy Spirit in na per. Pathian he kin mit a hmu lo na pui ca Holy Spirit a na per mi he kin nun hna kin feeling i sing, ling thil i sing. Cun hemi fang a kawhhran tu na grace period ah van kai thil tuh hnak lampui kin hon a ca leh hnuah fang hemi church he van ah hon tuh deuh i maw? Van ah hon tuh ca, cami tu zei i ti fang in rapture ti hnak i hang. Vancung luber tawtawrawt aw za kho Jesuh Khrih in heteng me rau in kin cang tuh ca kin vek sen in van ah sangtu te tu um tuh sing ca fang in sik tu i leilung vum tawp om. Minung tam ngai sawn leilung vum ah om lai na, hemi tu tlawm niu lek tuh na mi piangthar tu. Minung tam ngai, a tam ngai sawn tu tengah um tuh ca, cami fang a, zei tu i ti fang a, 7 year tribulation ti hnak, kum 7 harsa hnak a ti de mi lut tuh ca, cami fang a, Antichrist he heteng thiah suak hang e, heteng dung in he tengah um tung. Antichrist he tengah suak tu e. Caman tun he AN dungah fon thliah thlau hang. A rim nam thliah thlau hang. Corruption tam ngai hang. Cami he Antichrist ai a rim niu nam thliah thlau he na hang tun. Caman a corrupt ngai, scam tam ngai in kho, ni siar kai scam kho a tlawm ber 25 de nang. Ca scam lo khai 20 dung, 40 dung phone he um de, i cawl ngai de. Zeiman hemi ai zawl hnak pan hang eng kho, zawl hnak pan he na, zawl hnak phunphun um. Minung te kin phala hang. Tun ko USA nei ngan zi khai, politic khai a rim ngai. Cai zai, Antichrist is lawlessness. Lingoi sim lawless, ani dan daih lo pui. Zing thau tui, mitmu tui, rong ai tui, feh tui ti daih lo. A hiam hiam in um tu. Cami he tun san he na USA ten mawi ngai in lawlessness he mawi ngai a interpret let a cia zai ti human right. Lawlessness he na dan. Police kin kul lo. Nu le pa kin kul lo. Teacher kin kul lo. My body, my choice. Same sex marriage. Lawlessness ai a dak hnak lo le ki maw. Caman a USA zai lawlessness a feh thliah thlau. Cami tu he, hemi rim niu, heteng niu he fon thliah thlau he na tun. Ca mi pa in sik tu i cam khat pa in Antichrist suak tu i, konteng in suak tu i, Pope in maw? Obama. Obama he a hau niu khai bawn ca, ki niu khai suak ruai ca, YouTube ah si kong ca. I peu peu ni maw ti minung tam ngai. I tu i he pa he a hrok hrol lawn si. Ca ben Donald Trump a neh liau ca. Donald Trump he Antichrist i tu i ti le thiau. Ca kum li pa tlok lala. Ca tuna ai su ti le thiau i Biden i tu i khuasia putar niu te. Khuasia putar niu te. Ca, i ca, ciang te he ca ngai in Bible thawn sik a sing kho Antichrist te nga sik tu i lai i he a zuk niu online ai i lang hnak i le Antichrist he Jesu ang i man a hmai ai tu he Jesu ang anti, Jesu ang ang a mi phangai ang a um tu na pui a hnuah in khia liak ngiau tu a bil niu a thu thep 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 a rel tu tu ai sul i Satan a control tu, Satan mi hman ti ca, okay? Mak ngai na Antichrist he mak ngai na kho. Mak ngai zir tu i si kho mak am am he na he pa he. Sermon ah kin sermon hang lo mi ca zira sing khawt a cang thil tawk in nin ling thil zat zat tu in ca mi ah he tengah anti i lo le anti can mean zei ti fanga pong tlawm niu sik a sin kho again opposed to or instead of in place of ca he a definition i le Antichrist ti fang tu zai hang again to Jesus Christ or opposed to Jesus Christ, okay? In place of Jesu Khrih ne ya ama lut hiam e. A ral phang kho Jesu Khrih anga um hiam. Ding thiloi sim naute ngai aw sim maw hemi ben fang zai bawn phani aw ti thel hau. An cha ti tu ta in i kem niu tang um lai ni maw cha mi tang sa teng level thleng tang kho ti dung uang nin ruat thei thau. Tlawm niu maw, just nazi pakhat niu le caan i pe tui, okay? Ning hiau niu in. Pha niu in ngai tui lai. Can hemi ling ciang lei si kho tu leilung vum um dan khai nin ciang si kai ca. Leilung vum he a it tlak lo dan le kin hlum tu a i dan khai nin ciang ai kho piangthar hnak ah ciang rau hlan in hoi si kai. Piangthar hnu lam in tu kumkhua nun hnak nei ca a pha ngai hang kho. Ca man in ning hiau niu in attention, attendance i pe tui maw? Ca man Antichrist kin ti fang in tu zai ti fang a Jesu do kalh tu tu rori i ti he ling sing tu nia Jesu Khrih do kalh um om? Um, zai in do kalh i. Jesu Khrih daihnak bawn lo hmuahhmuah tu zai i, again, Jesus Christ pa i lo im. Ca man a rim niu nam thliah thlo. Ngapi kiau fang zai nam de. Inn hmun khan in zai nam i. I nu le thiau. Ngapi kiau le thiau bang. Im, a kiau hmun tu kon teng. Rong suang in a nam inn hmun khan in pin ngai ling thil lai in kho. Ciang pah hang e, tuna Antichrist he a force, a power a pin ze ca a rim niu za thliah thlo e na sing. Inn hmun khan niu, no, Antichrist rim ngapi niu. Kawi za hang. Cami tu zai i tuna Jesu Khrih daih lo hnak lo le kang leilung vum a bawn mi. LGBTQ plus tang zai i. Ei, ti. Plus ti kul na kho. Jesu Khrih a daih hnakim, praise hnakim i lo pui. Ai sui, lawlessness ang e. Ar te hmaw sim ar. Ar he zai bawn dei ling oi sim zing a. Ar, nin tu ar hmu hang lo kho. Ar tu kok, kok, kok ti. A nu ten, a pa ten zai i. U, u, i, u, ti. Caih ciat te maw, ca lai ar deuh, he teng a dor deuh te tu. U, u, i, u, ti te zing a. A mawi hang lo. Ar kum ni ni tu kuk, kuk, kuk ti. A pa si ve. Okay. Ca, a thli ti kin pon in tu a thli, a pa, ar thli ti, ar cang ti, ca min tu a thla zap tu, phok, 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 phok ti ca a cak thu pia e, phok, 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 ui, u, ti tu. Ca he a deih dun dan. Lingoi sim, a deih dun dan ca, zai, a deih dun dan ca, A thlate phar tu dek cha tia. Ka, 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 ti tu ṭha ṭha. Ngiar hang e, lingoi sim. Cha a lu cuk tu cha a bok tu liau. Cha ben fang pakhat bok lala tu. Cha ben a nu in khai a dang dang bok zian zau tu hang. This is LGBTQ plus a bang. Lowlandness lingoi sim. Pathian in zai ti, one wife, one husband. Nkho, uire hnak le thih hnak siar lo ei so khai nin khek ma se ti. Bible a kin zir hnak. Cha mi a daih lo cha tu na zai married rin hiam lo. Zai girlfriend, boyfriend, li mawi ngai a zai ti. Interpret bet cha mawi ngai a. Living together. A mawi rau bawn in kho, um tlang. We are sleep together ti tu hnak zai. We are like a chicken ti tu hnak zai. Living together. Ai, ai, ti mai lo maw? Lowliness, Antichrist i kho. Hemi ai lut tu hnak thu, Satan a Christ again to Antichrist. Ang a kin um ruai hiam. Pumkhawm hiam lo tang. Kawhhran tuai suai i. Christ i lo im. Jesuh Khrih in hemi lungpui ah, hemi keimah i kawhhran din tuing a ti i lo im. Kawhhran tu Jesuh ai chak, khawm kin hiam lo tang. I don't care. Jesuh i kul lo, khawm tu lo, keimah daih sawn. My choice, my body, my choice, LGBTQ. I am like a chicken. Kok, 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 kok. U, i uk. Ti thliah thlau hang. Kin bang ngai kho. Na pui cha kin tu khuang lo, na pui cha zai. Kin character dak thliah thlau hang e. Chami tu zai. Again, oppose, Antichrist, chami pat Jesuh Khrih, in place of Jesuh Khrih ah kinmah he um thliah thlau. Chaman, John laikuat ah tu, zirhnak sualte he Antichrist te pa na. Moral Antichrist he ringawt si, moral song lam ah hi nun tu ziaza Antichrist. Physical in i lo, taksa, body in i lo na pui cha song lam ah Antichrist tam ngai suak i. Tunia nang tang Antichrist aw sim. Nang he lukhuh thawn e na mit le tlawm niu sen i kho maw, Antichrist na bang zian zau i kho. Oh my goodness. You scare me. Na mit zai cang i. Im, ti dah, ti mahang maw na ur liau maw ai. Chan na lu niu tang zai man khuk i si. Ni sa zai. All right. Antichrist ai meaning ling hang i sim. Zai i. What is the meaning of Antichrist? Against Christ. Yeah, good job. Very good. Chan zai, so the issue is, will the future Antichrist be against Christ or in place of Christ? Okay? Ling hang i sing kho. Heteng a thleng tu mi. Chami hnuah kum 7 harsa hnak period a lai ah 3.5 he phangai uk tu cha. Heteng a 7 year hnuah tu phalo ngai in uk tu. Chami hnuah fanga zai cang tu i ti fanga Jesuh Khrih tolh. Chami a second coming. Chami ah nangmah he teng a believer te khai tel tu cha kum 1000 establish, kum 1000 uk hnak pan tu i maw? Yes. So 3.5 years tu peace um tu maw? I. Sifang tu 2.5 years lek harsa hnak um tu maw? No. Heteng a khai harsa nang 3.5 lek. Mi zawl tuar tu har lo im. Mi na zawl thliah thlau he har lo im. Tun tlangval pakhat in tu, he don't really love you, but he date you. Hey, Esther, I love you. Na ti thliah thlau hang. Chenang tu zai hang. Hi, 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 ti thliah thlau hang zan sia. Cha, in kho, a hmai zar pa in nupang dang thawn married hang, puaipui bawn ang kibor. Amah ta ang, hai, ti tu hang. Kon tin a um tu na thinlung ah. Down to till here. I can't eat, I can't drink. Not sleeping well, ti tu, ung kho. Cia mani kum 3 le hrek tang mi zawl thliahthlo tu hiam a im, tuar thliahthlo tu. No. Kin zawl men ma tu. Ina pui peace um tu cuang la hang, lingoi sim. Tam ngai ne tu na pui ca Satan a huham pe tu hen mawi sim kia, a hnuai in Satan in control tu. Na pui ca kum 3 le hrek ah, okay, na mi khun tu ca man zawl tuar tu hiam cuang la. Na dai dai in um tu na ti tu, tu nang in USA cozah in zai, LGBTQ plus, okay. Ngkhaw, rainbow, okay. Ngkhaw, my body, my choice, okay. Abortion, okay. Lawlessness, okay, okay, okay. Na ti tu ca hiam ziang. Ina pui ca zai mah le mah hnawm can thliahthlo ang. Rek dun tam amam lingoi sim USA a tun. Crime tam ngai. Zaiman police te na per hiam lo. Thla nang in. Ca amah te lala khai. Tam ngai corrupt. Mi tam ngai rek amah te lala an khai. Ca he zai lawlessness, antichrist mi ai peace, peace, peace ti tu i ti Bible in peace, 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 peace ti tu na pui ca buainak tam amam tu i ti. Zaiman minung tu maw hemi deontology ti, deontology ti mi tu law base a Pathian a kin bawn hnak he na Eden pan pha in. Okay? Law base, dan base a kin thau tu, it tu, rong ei tu, takthlu tu, base um siau. Tun tu Antichrist tu a peace bawn dan tu, cami base um lo rori. Lawlessness nin tiang kha, dan um lo, dan nei lo pa ti a hming a. Zir le tu lai caan nei le sing zir man ni sing man ni hnih lek caan nei caan. Hiam ngai e, tun tang hiam ngai ang. Caman ngapi rim niu za thliahthlo sing nin tiang in. Na rel ang hiam ngai tu, tuna boyfriend 10 nei tu. Na hiam ngai a im. Cia ngaw nang e. Zumtu lo in khai nangmah Pathian a kin bawn mi, the original, the image of God and heteng ai morality Pathian a kin bawn mi rengreng tu, intelligent te hnak kin ping nia, kin ngian thluak rengreng in tu, pa 10 nei tu lai na hiam hlah ai. A hiam tuang ah Satan kin zawl men ma. 10 tu ti ma nu pahnih nei rin har ngai. Rel ma nu pakhat uat suak nei rin har ngai. Okay. Lingthiam wa sim a, tuna girlfriend panga nei tui ing kho. Ai, tuna, yeah. Samuel tu hmel pha lawn si, a sam le lukhu ang niu a met lawn si. Ca a kam niu le ngau teng niu a thil niu. Yeah. So cute. So cute ing kho, so cute ti ca girl te a daih hang se lai, girlfriend 10 nei hang se lai. A hiam ngai tu bang om, bang na pui ca hiam a im. No, he is so busy. Caan khai nei hlah, mitmu caan khai nei hlah, rong ei caan khai nei hlah, thing thing theng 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 thing, ca thing thing theng ti ngah hlah le kho. What happened? What are you doing? Ngkho, don't reply me. What are you doing? Ti tu hang. Hau tu ca zai i hiam om? Zawl lala kho. No. I am so busy. I help my parent. Thudawn rel tu amah tu in hmun ah midang pawn tu rel ta. Hiam om? No. Camana lawlessness he hiam ngai tu bang na pui hiam lo na. Camana Pathian khai rel ling lawlaw man, nin daih lawlaw maw ti ca pe tu lawlaw e lawlessness a. Lingoi sim, Rome chapter 1 ah dak ang e cami tu. Camanin a thinlung a daih hnak zulh in Pathian in khai hursual hnak a pe lawlaw i ti. I e, hursual hnak a pe lawlaw ca, ca tiin amah te taksa rin he nupang in khai nupang dan hmang lo hang, pasal in khai pasal dan hmang lo, lawlessness a um hang e, ca tiin a pe lawlaw i ti. Cami tu he tengah Antichrist san ah thleng tu hnak iang. Cami he tu na pan thliah thlo. Lingthiam oi sim. Caman sual he hiam om? Hiam lo. Sual he hiam bang om? Bang. Ina pui sual he hiam om? Hiam lo. Bang men ma. Ngkho, ai sual le si na sir ngai ai. Na sual hlan na ngai ai. Ka ṭhut hma ka ngai ti Mizo ten. Sual nga ngai fang tu zai a hiam lo pui. Tuna inn in tlan tu cu tu le. I can do. I'm 18 now. I can do, ti tu lai. No, Daddy, bye bye. Goodbye. Mom, bye bye, ti tu lai. I am 18 now. My muscle is big right now, ti tu lai. Tin feh tu lai. Zai kona thleng tu ling aw sim. Bil he tia na cang tu. Lampui ham niu ah len um na hiam tu lo zai na kul tu. Yes, I am ti fang tu zai. Pride ca zai in mawi ngai a um hiam hang. Paisa le nei lo. In mawi ngai. Yes. Ngah tu, na per tu. In mawi ngai zong hang. Ca zai kul hang. Car. Car le zai. Sport. Brum, brum, brum. Mi ta aw cawm deuh. Tiang kin dai hang. Ng kho. Ca fang tu bil zai za hang. He tia le thiau hang. Ng kho. Apartment. Car. Zai kul hang. Rong kul hang. Mah niu le. Ti kong tu suang hiam la hang. Kona ai kul hang. Dawr ah. Kin na per tu 3000 ngah. Kin au kham tu zai za hang. 6000 hang. Ca fang zai hang. Heti um tu zai cang hang. Dad, Mom, I'm sorry. Ng kho, i rel hiam mi tu zai i, kha kin thin dai ang desire a feh le sing kho a pha lo hnak he kin marau ri in experience ca fang kin fim. Ciang ṭhia in heteng ah kum 7 harsa hnak a pan lam ah tu kin thlat tu law law yang Pathian nin thlat tu law law. Nin mate kei tu i thlat tu lo. Kei tu van feh tu. Nin mate piangthar hlah le i si kho tu. Nin thlat tu law law ca hiam lo pui. Great Suite dan in hiam lo pi. Em, hiam lo pi. Ca mana faithful niu a um. Maw hiam niu a um. Pathian thu niu a um he a hiam ver. Peaceful ngai. Zaiman Holy Spirit a kin pawl teu ca thin niu a. Holy Spirit tu Pathian i man in, through him man amah a kawi kin i man, kin kawi hmun niu a um fang tu kin hiam ngai, peaceful ngai. Na pui ca he mi thawn kin hla le kho tu re thei ngai nun he maw. Okay, ca mi tu Antichrist feh dan i le, feh a sing kho Antichrist, Khiami Daniel chapter 2 cun Daniel 7 a dak i hemi thu he maw? The first prophecy hemi he Antichrist hrangah Daniel bung 2nak ah, Nebuchadnezzar timi tu Babylon Empire i le cami a mang man a cia Daniel a let sa. Za aw ngoi sim. Hemi thuanthu za aw ngoi sim. Kon ti patai rel cuk hi Daniel thuanthu mang a let hnak tu. King in a mang a he tawk cia mak ti ngai cia. I khe. Mak ti ngai cia phawk lio. Mak ti ngai cia. Zei lo wise men te pawl le zei zei thiam te pawl ko na pi zei. It's okay le thiam. Ya. Ca Daniel in Pathian thawn Thlarau Thianghlim fimnak thawn let sa. Cami ah sik tu le one, two, three, four. Heteng ah Babylon, amah Babylon maw? Cen, cami tu Bible siar tu la hang sing kho. Bible siar fang nin boring sawn bang. Nin ling cia zau mi khai man hetin, sik ngawn a sing kho. Cami tu ti, lion a ngi ti maw? Chintit a ngi ti. Khia zuk hmuai sim. He. Ng kho. Cen pahnihnak tu vom a ngi ti. Cen pathumnak tu, forehead nei a cia leopard i ti maw? He tengah, he pui he. Mangah hiang mani sia kon ti um ai si. Yeah, I am so happy. I don't need to go to the cinema. Cen palihnak tu Roman ni ti maw? He tengah tu ni te tu, zukah tu Islamic kha i thei i ti. I na pui i lo i maw? Cami he sik tu i lai. Tun he, palihnak Rome Empire he thi lai lo na. Okay, a thazaang um lo men ma. Tuna Europe Empire tu, Europe tu, hei, i hlu nawi sim. Are you follow me? Okay. Cami ah tlangvum in lung pakhat liau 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 ca hemi milim pui he su a ca parh sak i ti. Can cami lungtau tu ngaw zian zo a ca leilung vumpui ah dim i ti. Okay. Ngkho, cami tu lungtau timi tu the rock rengreng Bible ah the rock tam ngai um. A tam sawn he representative of Jesus Christ. Jesuh Khrih rel ṭiau dei maw? Cami tu tengah uknak te um zian zo, mizan ah zuk nin suai sa zo ing. Uknak te um zian zo ca, zei cang i kum, neta bera kum 1000 uknak ah hemi he lungtau pui he ti ca he tengah kum 1000 uknak tu hemi hmuahhmuah he pai tu sak ca amah Jesuh Khrih a uk tu sak i ti. Uknak hmuahhmuah he amah neh tu ti. Cami laklawh niu ah he teng thu niu he tuna number 4 a um i sing maw? Number 5 Messiah Kingdom he thleng lai lo i. Okay? Lingthiam awi sim. Zuk pakhat niu nin hmuh hriang maw? Oh, he teng hai lo. Ka nai ta, nin hmuh ang maw? Nin lunglut aw im, fate. Hemi he, Is the Antichrist Alive Today timi hlabu lamlam, the book a i maw? Dak lo ung kho. Siktui he rapture. Do you see the rapture? Rapture tu heteng nin tiang khia thla ving. Rapture ca, cami ben fangin zai tu i Antichrist pan i ti mawi sim. The same, an hi a khia Antichrist covenant with Israel. Remdaihnak bawn tu Israel thawn a lar lo zem. Nin mit phang aw ni ta in tun hmutu aw ni si. Cami hnuah he 7 year tribulation on earth. Leilung vum ah kum 7 harsatnak um tu ca a lai mawi sim a he a lai. Hemi tu, cami he 3 and half, i lo le 42 month. I maw, cami ah zai i, phangai a uktu na pui ca neta lam ah tu Antichrist breaks covenant with Israel and desecrates the temple. Temple ah amah to tu hang Pathian ing ti tu 3.5 year world empire of Antichrist. Ca tiin hemi he pan tu in, can mi tua i a mang Nebuchadnezzar siangpahrang pa i mang ah khia Christ second coming and 1000 year reign of Christ heteng he i rel mi. Okay? Is the same church. The same picture nin pia ing. Any question nin ciang om? Nin ciang cian zau om? Okay, thil feh tu dan maw? Can tun tu khia mi a feh thli a sing la la a. Kin PowerPoint ah. Cami ah Antichrist ah siktui Satan huham thawn zai hmuahhmuah ti tu he na. Ca a mak ngai, very, very a mak lawlaw mi tu zai ti fanga a thi cia nung he na he. Satan a nung roi. Ca man Satan in mi nung roi thilim timi he. Question, big, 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 big question. Pathian lek a mi nunnak pe lawn si. Hetengah Antichrist he a thin hua a nung roi mi ti. No, a ngaingai. Bible sual thil lo. Ca phaniu ruat tu ing kho, zeiman a nung i timi te sika sing maw? Can kon nin kawi tu i timi niu tu nia sika sing maw? Ling nin hiam om? The next empire i kho maw? Your king, right? Yours king, right? Who want to become Antichrist reigns? Ai su Antichrist uknak hnia um nin hiam? Lawlessness, freedom ngai tuang e. Mah daidai um thil tu. Nin hiam om? Nin hiam ha ngang hiam lo a ngang im. Explanation tlawm niu siar cu ki nin thluak ciang tu se. One, two, three. This must be so. Speaking of final form of the Roman Empire that will be reunited in the end time and that will be ruling the world, Jesus returns. The whole Roman Empire of the end times. Ding thiam i si ing kho, Roman Empire he pa bo lai lo ca, hemi Roman Empire he nung le tu i. The end time ah, cami tu zeiman ti thil i sing timi Bible ah siar zian zau a sing. Roman Empire ling lai sim. Ai su san i. Jesuh san, Paul san. Im? They are the great empire. Iron, the empire of iron ti hrekkhat ten tu a khau ze, a pha ze man. Antichrist, the first prophecy of Antichrist, mi tua Daniel 7:8 in sik a sing kho. Cami ah, siar le tui, one, two, three. He arise in the beginning. He appears at first as a little horn among the 10 horns. He will not come on the scene as a mighty power when he first appears. Ki 10 suak tu i ting kho Bible siar a sing maw? Daniel ai prophecy. Zero ngoi sim hiang. Khemi deuh in a cang thil tawk in siar a sing hemi. One, two, three. Cui hnu ah zan ih larnak ahcun ngaihnik, ṭihnungza le tuksumza cah na men lo ih cak a palitnak sahrang ka hmu. Cucun thir ha tum zet a nei. Cui sahrang cun a deh, a khiak zam ih a thlahmi cu a ke in a pal. A mai hlan ih sahrang pawl hmuahhmuah hnakin a danglam ih ki 10 a nei. Hey, come on. Cui ki pawl ka ruat rero lai ah ngaihnik ki dang a fate mi cu an lak ihsin a hung suak. A hlan ih um a dang ki pathum pawl cu an hram ihsin phawng a si. A ngaihnik cui ki ahcun minung mit vek le ṭongkam nasa tak ṭong suakmi ka a um. Hold on. English nin kul sawn uang kho. Aw e. Na nu in na aw fung fung i ti thawn. Okay. Nin in English siar nin hiam, ka in Chin in siar i hiam. Okay. Heteng a hmuai sim ki 10 timi tu, tunai Roman Empire i lo le EU he na Europe continent ai a cang tu mi. Lingthiam awi sim, ki 10 tu ca, cami lakah pakhat tawt tu ca, a um tawt tu ca, ki thum he phai tu ber ca, amah he lianpui a cang tu e. Cami he heteng a Antichrist he na, cami he mi he na, Antichrist. Antichrist. Oh, um rih ti. Cami tu ti. Cami Roman Empire in suak tu hnak ca, he is an 11th horn. 11 hnak tu i ti amah he maw. Caman in mangbangza he mi he 11 hnak a suak tu na he cak lo ngai he na mah he. Ram cak lo ngai in cak ngai cang le tu. Tengah a horn um dan hmuai sim. Ya, khami he. Sik tui lai. One, two, three, four, five. Ing kho. One, two, three, four, five. Hmuai sim. 10 horn um i ti ing kho. Cami he zai EU. Tunai Europe. Europe tu ling awi sim. Belgium te, France te, Spain te, cateng ai tunai Norway te pawl ing kho, cami ram kom he EU ti maw, ding tu i maw. I napui ca tun he 15 i maw, i napui le 10 a cang le tu i ti. Bible kim tu man, hete kim siau, 10 lek a cang tu ca, cami lakah ki pakhat tawt tu i ti. Ling awi sim, ki pakhat tawt tu ca, hemi pathum he phawitu siau i ti, pairuaitu cia amah he tia cangtu i maw? Cia amah a hete he uktu siau hang e. Catiin Antichrist suaktu dan i maw? Lingthiam awi sim. Khetengah tu a ka ang lai, hetengah tu a ka cip lai. Dingthiam i si ing kho. Cami he Antichrist a suaktu dan. Camanin Bible a rel angin kon in suaktu i. 11 horn in ing kho. 11 horn tu kon tengin Roman hemi EU in suak pantu i maw? Caman Antichrist he Obama tu cang thil a im. A cang thil in rin a bai deuh tu a nong ber maw? Bible ah tu dak lo na pui ai su thei pang ti fang. Europe in dak thei tu tu ai su thei. Pope. Europe in um man ing kho. Caman mi a khat hman de Pope i thei i ti. Ina pui ca tun tiang tu i cuang lo. Cami tu ling lo i sing. Ina pui ca a lar mi tu he mi he tu na dak lo he na. He teng lek fanga dak vut tu ca pathum te he phai tu ca mah he lian ngan pui a cang tu e. Catiin Antichrist tu pan tu i lingthiam i sing kho tlawm niu. Nin zir hiam phunom. Oh. Nin man hi tai tau ma ne. Cun um hrih tui, cami Antichrist a suak tu fangin zei evidence pakhat um tui ti fang Israel thauthau he na, Jerusalem tu. Israel ah ram din leh tu cia, uknak din tu cia, Jew te leilung vum nuam hun cangin let tu. USA ah Jew population zeizah um ling oi sim? 6 million um yang tam ngai na. Carin he million lo lek. Mikin million tu nai Amazon nei tu khai Jew tiang. Ca USA ai Nobel Prize ngah tu vek sen Jew te si lamah, science lamah, doctor lamah thiam tu. Tu nai scientist lamah a thiam berber khai Jew mi lo lek. Cami te he tlung thliah thlau tu na. Ai su te tiang tlung ling oi sim. Mizo te tiang tlung. Kin khai Israel hnam a pai mi i ing ti ca tam ngai let khan tu na. Masa niu kiang khai van zuang pui in lang lai. Aw, amah te le amah te ti dun ca Israel te tu let khan se khang e. Aw, a pai mi hnam. Ina pui ca, cami lam tu nin rel long maw? A hrek khat in i thil lo i ti maw? A hrek khat in tu a i tin hua lam a i ti ca lang dun tu na tlung thliah thlau. Cami tu prophecy of the Jew are returning to Zion. Siar cawk i one, two, three. Nin mit mu sung tu lang hna. I Zion timi tu Jerusalem, Israel ah tun tlung thliah thlau i maw? Tlung thliah thlau ca um hrih tui USA ah 6 million um a ca ama India lam. Khiami ah khai Israel ram ah khai 6 million dung lek um na. Cun the whole world ah tu 30 million dung um i ti. 25 to 30 million dung um tu i ti. Ramcang, ramcang a um. Israel te he men ma lo. Burma khai um. Ya, um. Amah te temple te nei ve, synagogue nei ve. Then, hetengah Daniel 9, Daniel 9:27, English in siar nin hiam maw, Chin in? English 9:7. Hmuai sim number 7 niu. Ai a cik zeng kho. Hmuai sim. Siar tui, one, two, three. Lord, righteousness belong to you, but this day public shame belong to us, the men of Judah, the residents of Jerusalem and all Israel, those who are near and those who are far, in all the country where you have banished them because of the disloyalty they have shown towards you. Lel leh tu sek i ti maw? Return leh tu i ti, a nong niu khai tu seh, a thla khai tu seh, Judah mi te he lel leh tu i ti. Cami tu tengah um hrih tu i lel hliah thlau hang. Okay? What are you allowing me? Or what you talking about? Tengah we look to our world today, the Jew are returning to Zion. Maw lel hliah thlau i, Bible ai a rel mi he kim, Ezekiel 37 a khai lel leh tu i ti, caan nong fangin. Tuna lel hliah thlau man, aw un, fate, rualpui te, he tengah thleng i hang sing. Rapture to a nong ngai ti tu lin hang, ung kho, nong ngai. Antichrist thleng tu i ti he, Bible ah a rel mi te, he tengah a rel mi hmuahhmuah kim ca tun a kim tu mi niu he, nong niu hang i ti he hmu tu i sing. Cen sik tu i thla lau hang Antichrist he. Tuna rin he a nung zau rin i thaina, hrekhaten, USA ai Christian 49% in tuna um zau i tina Antichrist he. Ama lal ngah lai lo men ma um tu zau i ti. Um peupeu fang tu Maranatha Jesuh Khrih tu nong niu i. Maw? Not be far behind. Nong niu a kin um zau i maw? Okay, sangoi sim. Camanin tuna na piangthar kul. Na piangthar lo le kho tu hemi a tlum na kul tu. Tuna modern Israel become a nation on May 14th, 1948 ah. Nation din na cia tuna cak ngai za hang. Ramte a bur toi tau cia neih thil lo na tuna. Six Day War tin hak tang zau ngoi sim. Israel te he a hiang ai ram hmuahhmuah a bur he na. Israel ram tu cik niu he ning kho. Cami a hiang ai tuna i Arab ram te a bur a ca cimhmit tu ber, rek tu ber, cen, world map a hlon tu ti ca do e. Do a ca Pathian a humhim he na. Arab ram tam ngai a do a ca ani te tu ral a lau ang a dawp, dawp, dawp e, dawp, dawp, dawp ca khia tengah nelrawn ah disaster a feh ca, disaster a ti um, ti luang hnak pui tu, cami pui he tan liau a ca ralkap te a hnawh tu te tu, ti hal hnawh ben lo hang cak lo a um ca, amah te sawn surrender. Israel in neh ca. Tuna Israel he, khiami hriamhrei pha ngaingai nei. Leilung vum ah pha ber hang. Masa niu ah khai rocket thawn kap dek a cang kho. A ram ah tlok lo he na. Ti lam in khai, ti lam in khai, ti lam in khai, ti lam in khai kap ca ani te drone thawn lon sek tin. Khia tengah, tipui thi ah ocean a thla ber puak lo in a thiam dan ning kho a ram he tu satellite a humhim thiam e. A bum tlok thil lo a ram ah. Cati tluk in tun Israel he hum ca caman prophecy Jew returning he um za hang cen tuna temple tu Antichrist kum thum le hrek fang Antichrist in keimah Pathian ing tin Jerusalem temple ah phuang dun tuang tun hemi Jerusalem temple sa siang na hang thilri khawl hliah hlau hang. Oh, very near. Not be far. Jesuh Khrih hmu tung hang sing a rei hlan ah. Ca lo in kha zai kin thi thei im? Thlai khat maw? Nin cawl im? Cawl hlah, ben law law sing. Camanin prophecy kim zian za hang. Hmaisa he tengah nin sik mi tu zai haw ning kho. Cen he tengah tu Israel prophecy kim zian za hang Jew te lel hliah thlau. Tengah Antichrist, Revelation 13 um hrih tui, phan niu in Bible study nin hiam le Daniel Daniel a lianpui 7, 8, 9, cen Thuphuan a lianpui 13, cen Thessalonika kuat hnih a lianpui 2 ah Antichrist thu lo lek um tu. Phan niu in inn ah siar le si din ciang a mamai. Revelation 13 thu tlawm niu sik hrih a sing maw? Hetengah, Falam in siar a sing maw? English in in daih sawn. Come on. Falam in siar a sing maw? Hetengah siar zian zo a sing. Pakhatnak sahrang timi Thuphuan a lianpui 13, 1, 2, 3. Cun tifingriat ih vutnel parah ka ding ih tifingriat ihsin a hung suakmi sahrang pakhat, lu pasarih le ki 10 nei ka hmu. A ki pawl ah lallukhum 10 a um ih a lu pawl parah Pathian thangsiatnak hming a um. Cun ka hmumi sahrang cu tlavang vek a si. A ke cu savom ke vek a si ih a kaa cu kiosa kaa vek a si. Cule rulhreng cun a hnenah a huham le a laltokham le thuneihnak nasa zet a pe. Cule a lu pakhat cu thihpi tlak ih tuahmawhmi vek kha ka hmu. Asinain thihpi tlak a simi a hriamhma cu a dam ih leitlun mi hmuahhmuah in cuih sahrang parah an mang a bang ih amah an thlun. Hold on. Zei ih thihpi tlak in khaw hliam tuar zo hnu nung leh i ti. Cami he Jesuh Khrih ai a thi a cia nung leh, tu fanau a nung leh, a pongka hmangmi a bang ṭhia. Okay. Camanin hemi Antichrist he a thi na pui ca nung leh, ca Satan a nung ruai. Caman Satan he mi nunhnak pe thil om ti fang, pe thil lo ang a dak na pui ca, na pui ca zei Pathian in caan bikhiah pakhat ah hemi caan niu ah tu, hemi caan ah tu Satan he mi tho ruai benhnak pe i ti he Bible kin zirh dan hmu thil tung sing. Zeiman ti fang Antichrist tho leh ruai man. Okay, lingthiam uai sim. Caman Satan he power nei ve ngai mithi hetengah tu Antichrist he hliam khop thi tuh rori thi hliam in a pui ca tho leh ca mi hmuahhmuah wonder i ti mang bang sek. Aya, na thi a na tho leh salai. Kon ti na um ni. Ca he ani te tung kho a nung leh he life a sik tu he na. Bible a kin hmuh dan in. Tuna thlanmual ah tu, thlanmual ling oi sim. I thlanmual ah zuk tui lai. Cun caan ah sik, sik, sik tui lai. Thlan pakhat in pitar pakhat sam ngopui. Tin tho salai. In kho, kon tin nu mai, sikhiam ai im? Sikhiam lo na pui zai ai si. Nin wonder tu ca sikhliah hlau tu thau thau. Ha! Ha! She arise! Tho! Ha! Ti tu hliah hlau si. Ciangin leilung vumpui wonder tu i ti. Antichrist he. Ding oi sim. Cami he. Mangbangza ang kho, mangbangza na, mangbangza ngai. Ina pui um hrih tui lo, um hrih tui lo pakhat niu. Jesuh Khrih tho leh om. Tho leh, nin mangbang om. Mangbang lo. Zeiman Antichrist tho leh tu nin mangbang. Concept i kho maw, thinlung lam i kho. Ina pui Antichrist tho sang oi sim. Jesuh Khrih tho leh sang oi sim. Yes. I le Antichrist tho leh tang sang oi sim. Sang. Antichrist tho leh tu sang bai ngai, Jesuh Khrih tho leh tu sang har deuh ang an in um. Okay, very good. I le khon in, oh, pha ngai. Minung tam ngai Jesuh Khrih tho leh sang lo, caman piangthar thil lo. Okay. Tho le tu i ti ciami ah W maw, mitua Bible ah five key word that all five to this word begin with the letter W. W a pan lo le ki ti. Hemi tua, mitua lai i langmi maw, hemi tu quotation i langmi i, sik tu i nambat pakhatnak ah zei i hliam tuar tu i ti maw. Siar cuk i one, two, three. God will permit Satan to perform this marvelous feat to advance his nefarious parody of Christ and further deceive the world. For once, at least, Satan will have the power to raise someone from the dead. Heteng caan ah at least lek maw, hetmi caan ah Pathian in huham pe tu bang. Satan hnenah mi tho ruai leh hnak tu. Heteng ah lut sarih hmuai sem zuk tu. Lut sarih ah pakhat he a thi hnak in a puisa nung leh ca mi hmuahhmuah mang bang tu i ti. Ki 10 nei tu. Cami tu mi tuai EU ram hra. Can pakhat tu a thi cia na puisa tho leh tu. Ala. Cami he live a sik tung i si. Ca hmana nin mang bang ngai tu. Second ah W second tu zei ti fanga, wonder hang maw, mang bang tu i ti mi tua Bible nin siar mi, mi hmuah ai caan tu sek. Thuphuan 13, 3, 4 in le 17, 8 ah record i ti. Cami tu siar hria sing kho, Revelation 13, 3, 4. Nin i thu ngai aw sim. Siar cuk a sing, one, two, three. Cule a lu pakhat cu thihpi tlak i tuahmawhmi vek khan ka hmu. Asinain thihpi tlak a simi a hriamhma cu a dam i leitlunmi hmuahhmuah in cui sahrang parah an mang a bang i amah an thlun. Cun sahrang hnenih thuneihnak petu rulhreng cu an bia. Cule hi sahrang vek zo so um, zo in so amah cu a do thei, tiah an ti. Cathiah hang eng kho, Antichrist he bia pan tu hang war, heteng ah mang bang ngai a tho tu cun an hua thlun tu i ti. Cami tu sahrang tho ruai ben tu Satan he biatlang tu ca hiang sahrang Antichrist ang mi ropui he ei su um i ti in ti tlang tu i ti. Cen pathum hnak tu worship tu hang i ti mi tua Bible in siarnak ah. Bible in zei ti i Pathian lek bia tu ti ing kho. Na pui tengah tu zei hang Antichrist he worship tu i ti. Siar tu i one, two, three. Wonder will quickly turn to worship. Satan will use this great event to exalt the Antichrist and himself to worldwide worship. Cati in Jerusalem tau kha mahmah Pathian ti in announce tun tu ca, than dun tu ca, cati in Pathian ah worship tu i ti minung tam ngai in. Hey, worship ve a sim. Zeiman? Really? Great sui ni ngon. Kon ti hang. Kon ling thiam a sim. Ling thiam ang kho. Antichrist tawk a sim. Hey, Antichrist, you are so wonderful person. I worship you, ti a sim. Ti tu lo. Ti pang bai ngai, lawlessness tu lon. Lawlessness tu lon si ca ti bai ngai maw? Cami ah 666 suak tu i maw he 666. Cami he 666 tu amah sahrang nambat i maw? Mizan ah tlawm ding nin reling. Vaccines tu, vaccine nei hiam lo tam ngai um kha tun. COVID-19 tu zeiman ti fang 666 tel i ti. Ina pui ca tel lo bang i, kai khai dawt ding kho i voi ang hlah. Ciang in leh hnuah tu hemi 666 nambat a um tu cio. Bazar khai 666 bazar tu. Sumdawng khai 666, thil lei HEB khai 666 nambat a lei kul tu. Cun pali hnak tu a pongka he lian ngai tu big mouth nei tu i ti. Hei tun sana tang um pan om hemi a rim na maw sing. Politic te sik tu i lei zei vote a ngah hiam fang lian bawn tu zat mi ca mi nin bawn sa tu ti ca vote ca amah te president per ngai fang zai cang zai khai bawn la. Ca mana kum khat kum hnih dungah a rei he tlok leh sek de. President ber ca mi ani tu hngal ngai tu mi sual hluk tu, thil phalo tam ngai bawn tu i ti he a pongka hmu thil tu i sing cen ral thau tu i hang. Hemi kum thum le hrek hnuah tu amah he Pathian a than dun tu ca, ca manin ani tu the war of man cang tu hang. A man of war a cang tu hang maw? Catin ral tawng tu ca, Armageddon ti hnak tu ral tawng hnak ah lut tu i leilung vumpui he. Ca man tengah W5 siar cuk i 1, 2, 3. Wonder, worship, was, war. Panga. Cami tu Antichrist ai. Antichrist ai. Sign i maw? Ding thiam awi sim. Oh. Ca manin a thupui ngai mi tu zai i ti fangin Jesuh Khrih nai kin kul. Hetengah Jesuh Khrih he cami fangah hetengah tolh tu lungpui tu kawi a ca mi tu a mang ang a lungpui cu kawi timi tu hemi a zuk hmuai sim kia tengah van ralkap te thawn nang khai tel tu ang hetengah a hnuah Jesuh Khrih hnuah tu catiin, Israel dotu te leilung vum minung te he, Jesuh Khrih a neh tu a ca catiin, mi phalo hmuahhmuah tu thu khan tu i maw? Tu le me thu khan hnak nin tiang tang mi zan ah tu hi lai sim. Ca mi pha le khe kum 1000 uk hnak a hlut tu. Mi phalo um tu lo. Ca kum 100 a thi he naupang niu a thi a ngei ti tu. Kum te sau le tu ber i. Ca man tu nia a thupui ngai mi tu zai i. Heteng tlum lo nin thupui ngai. Kin thupui ngai. Nin tlum ai im. Tlum tu lo in tu zai kul i tu nia. Jesuh Khrih nai kin kul, in khaw. Antichrist tu ei sun neh i. Jesuh in neh, Christ in neh. Ca man tu nia ah Jesuh Khrih he lang na kul. Tu nia Jesuh Khrih lang hlah le si khaw, ruat tu i hemi Antichrist fangin tun tu zai i covenant lam lek nin rel, leilung vum ah cang tu mi te. Tlawm niu siar a sing maw? Thuphuan 7 dungah. Siar a sing hemi. 13 hnakin siar cuk a sing. Cule vanah, 1, 2, 3. Cule vanah a dang hminsinnak a ra lang sal. Ngaihnik lu pasarih le ki 10 nei. A lu par i lal lukhum pasarih a khummi rulhreng sen tumpi a um. A mei in van ihsin arsi ṭhenthum i ṭhenkhat kha a dir i leilung ah a hlawnthlak. Cule cuih rulhreng cu nauhring zikte nunau nu hmaiah naute a suak vete i dolh dingin a ding. Cu nu cun miphun hmuahhmuah thir kianghrol thawn uk dingin mipa hrin cu a naute cu Pathian hnenah hnen a lal tokham ah cun a cawisang. Jesuh Khrih thu i maw? Jesuh Khrih suak a cia, cami he tuufano thisen kin neh hnak tu cami Jesuh Khrih tuufano thisen a suakmi in, in a pui cia cami lakah leilung vum ah zei cang tu i ti fangin, Hes. He pakhat niu he siar a sing, ben dawn hang sing maw? 1, 2, 3. Cun a pangannak vancungmi in a tawtawrawt a phaw i arsi pakhat van ihsin leilung ah a tla ciami cu ka hmu. A hnenah tawnet nei lo khur tawhfung pek a si. Cule anih cun tawnet nei lo khur a ong i cuih khur ihsin meikhu rawttitnak mei nasa zet khu vek a hung suak. Cun cuih khu i meikhu ruangah ni le boruak cu an thim. Cun cuih meikhu ihsin kharbok leilung parah a ra suak i cuih kharbok pawl cu leilung ah tlangkai kuang pawl in Thuneihnak an neih vekin an hnenah thuneihnak pek a si. Cuih kharbok pawl cu lei ih hrampi siseh, ziang hring le ziang thingkung hman siatsuah loin an cal ih Pathian ṭazik nei lo minung pawl lawng siatsuah dingin thu a pe. Okay. Kharbok tu zei ta? Lotto ai zei? Cabbage? No, no, no. Lettuce? Zei ta? Locust, locust. Cami tam ngai suak tu, ca leilung vum ah Jesuh nei lo te siatsuah tu i te. Ca lek i lo rial he tiah tiah tlok tu. Cen thingkung leilung vum ai, one by third leilung vum ai thingkung hmuahhmuah rau tu sak i te. Ca lingthlin lek lo tu i ti. Buaihnak, harsahnak tam ngai um tu leilung vum ah. Hrekkhat te salon tu thih hiam tu ca lungpui aw i net tu, i net tu tiin ti tu ca thihnak in fehsan tu i ti. A har ngai tu leilung vum ah. Cami kong in government khai a antichrist a kin uk tu be ca a har ngai tu hemi lut he. A bai tu lo i maw ruat ang zel men ma tu kin bai tu lo i. Caman antichrist uknak lut kin hiam hlah le tunah Jesuh Khrih he cohlang kin kul. Jesuh Khrih lek he zei i lampui nunnak le thutak. Keimah lo in ei suk hai Pa hnenah thleng tu lo i a ti man. Jesuh Khrih nei aw sim tun nia, Jesuh Khrih sang aw sim, Jesuh Khrih sang le si hemi na lut lo a nang tu tengah na kai tu. Heteng ai cangmi hmuahhmuah cang zo om? Cang zo hang. David tang um om? Um, siangpahrang per ca Sam hla khai tam ngai kin phuahsak. Na pui ca thi om? Thi. Ca tuna Pathian hnenah com. Paradise ah com i. I le khaw kin siar rei tau mi Daniel tang. Thi ca van kai. Abraham pui tang. Thi a cia van kai. Zeiman Jesuh Khrih Pathian sang man. A sang hnak tu a righteousness, a dingfel hnak a siar sai ti tun nia Mary Kim khai Jesuh Khrih sang le si. Na sang hnak tu, na believe hnak tu Pathian a righteousness, dik cang hnak a na siar sa. Siar sa timi ling oi sim. Thluk he na. You are not guilty ti hnak. Na mawh lo hang i ti hnak. Na mawh om nangmah tu mawh. Ina pui ca, thuneitu in na luat za hang na timi tu. Cami ah piangthar hnak um. Khrih sui tang. Ruat deuh a sim hiang te. Leilung vum thil a cang thiah hlo mi te ruat deuh a sim. A pha maw a hnawm hmu tam mi si leilung vum ah. Good maw bad um tam sawn i. Minung te tang good maw bad tam sawn. A pha maw a hnawm tam sawn. A hnawm tam sawn i lo im. Cami tu zei ti fanga hemi niu tia ke kar hliah hlo he na tia fe, heteng niu a um i sing. Camana a rei hlan a rep chia thleng tu i. Tawtawrawt aw za lo, piangthar lo te ciang rau hla nei lo man tawtawrawt aw za tu lo he na mitmu tu. Hngawk tu ṭai ṭau men ma ca lakah piangthar te tu kin lang tu sek. Tahṭhimnak ah i nu he piangthar lo se lai. Kei tu vuk tia van ah kai tu ca zei hai. I nu tu zing lam ah i si tu ṭai ṭau ca um tu la hang. Boya, boya ti tu ca um tu la hang. Cen zei hang. Reifang tu i kau tu ṭai ṭau ca a ro tu bet ca voi ai tu bet tu. Um tu la hang. Nupa te muang taka it lai cami tu second coming in a pui ca rep chia khai ca ti pa tu i. Maw caman kin pa te piangthar kul, kin nu te piangthar kul, kin fa te piangthar se kul. Ani te tu teng a lut tu he na kin fa ni niu te piangthar lo khai ning hiau ngai kul. Teng niu a lut tu. Harsa hnak hmuahhmuah an tu. Ca he a pan lek lai e maw bet e bet a. A pan lek lai. Cami hnuah heteng a tu, a lut tu ca tu le me thukhan hnak a hel tlok tu lai e. Mizan a zuk nin suai sang zo hing. Cami hnuah lake of fire ah tlok bet tu lai. Taukham var thaw ṭhen hnuah. Caman ah a pha lo zian ca, a pha lo am am, pha lo bet ah lut tu. Caman hemi caan pha kin nei teng tuna kawhhran san ah he piangthar kin kul sek. Piangthar nin hiam om? Nin piangthar zo om? Konti nin piangthar i? Nin piangthar dan i rel cuk hmui fu. Na piangthar lo pang le kho tu bai lo hang kho maw? Tawk dun tu lo hang sing kho. Mary Kim tang piangthar peuhpeuh om. Ruseli tang. Grace tang. Are you sure? 100%? Cami na sure lo le tengah na lut tui kho maw? Thang ha ko bet tui tlawm niu zir bet a sing tu nia tu hezat tu se. Thuthar ling bet hang nei oi sim. Three and a half ling lo. Zaimi? Like three and a half tangah peace um tu din ling lo. Kei tu kum 7. Oh, hemi peace cami thar. Chan W5 tang ling oi sim, hemi W5 tang hlan ling lo nin bang. Ha? Ling lo. Chan a suak tu hmun khai ling lo nin bang. Oh wait, a suak tu maw, tu hne thil maw? Tu hne thil. Cama ne, a um zau i ti, a thi le thi lo tu ling lo na pui cha, a um zau tu bang i ti maw? A hre khat ten. Na pui le cami he 10 horn ah tu, amah pui he ti pui um le tuang. Hemi tu, ngoi sim. Tun tu cik niu tu e, heti niu e, dak lo e, na pui cha heteng fang tu lian pui cang tu. Cha, a big mouth. Ai, ang hal tu, Pathian he thangsia tu, Jesu ang ta rong ra nin bia ṭai ṭau ti tu. Tuna sang tan um om. Um na kho, vai khat a, i pa khat a, kin thlum zau, amah tu kin thi zau cha. I nu khat ta khawm sawm e. Ei, khawm phan ah kho ni pui nia rori khawm lo na per hliah hlo ti cha. Kin ang Jesu ang pawl tu khawm kul pa maw ti. Amah le amah he Jesu ang a dah dun e. Nin mah ang misual te le khawm kul te. Thi liau na. Pathian daih lo, le ngoi sim. Antichrist daih lo. Tuna nung pa hang maw? Caman mi khawm zoh suam, mi biakinn zoh suam, khia zei ti a sing, big mouth he lau kul ngai. I oim. Caman in, fim nin kul, ca piangthar khai nin kul, tun tu he zat in ti hria sing question um om, any question, any comment, any concerns? Koiman um om? Koiman um lo im? Solomon, ling thiam a sim. Zai koi tu i lai lungbum ah. Ha? Antichrist koi tu. Kon teng in Roman Empire in horn 10 lakin pakhat suak tu ca. In kho. Zai in rel i Bible in rel siarang i sing kho. Bible hman sek za hang, tuna tang hman bet a im. Hman bet tu, hman tu rori. 100, 100 hman tu. Cami lakah nang thil pha um rori, thil hnawm tu ril tu i sim. Ril hlah e, in kho. Okay, question um lo im tu nia tu. Ha? Oh. I le kho thang ha koi le tui lai. Nin ri ka mom tin zai khai um lo i ngah hlen om. Thang ha zir bet a sing kho he mi thu thau thau a dang deuh in maw, a nin ling hang lo mi thu dang ngai um lai. Zai tin thang ha tu, kon ti peace bawn tu i ti lampang. Maw, peaceful mi te kon ti peace lang tu ca, cami hnuah kon ti in, amah le mah he Pathian a ti dun tu dan le Satan in kon ti a hmang tu. Can a bo hnak lam kon ti a ben tu i he mi pa he maw, the last, a last time, the end time a kon ti um tu. Tiang te thang ha lam a zir a sing maw. Koi le tu i maw ning hiau niu in song in a sing. Bawipa nin nangmah na i thla ze tu nia, na Bible ai kin zirh mi a thupui ngai mi minung tam ngai in khai kin thinlung ah kin ruat de lo hnak, he Antichrist thu a suak tu hmun i tu se, a suak tu dan i tu se, a hngal hngawng tu dan le nangmah na thangsiat tu dan te zir i ing, cami ah kin tlum ngah tu lo hnak ah nanga lampui kin bawnsa a rapture timi, cateng a tel tu tengteng kin daihsah mi he tuni a zir i ing, kin zir mi he tuna Hezat i le thang halam kin zir bet tu mi a khai Bawipa nangmah in kin zirh tu lai, keimah khai zirh thiam hnak te i pe tu lai, ciang ngai in heteng ai kawi tu te kin vek sen a kin piang thar sek in, rapture kin tel in, Antichrist khai phan niu a ling a leilung vum ah thil a cang tu mi te khai kin ciang hnuah ah midang te tiang a rel a, kinmah khai rauhla pai it hnak nei thiam rori le kawhhran it thiam a, nangmah do kalh lo niu a, Antichrist kinmah lala khai cang lo niu a kin um thil tu tiang in tunia kin zir hnak he hmuifu kin pe sa tu law, Jesuh Khrih hming in sawng in ing Bawipa kin Pathian. Amen. Nin manaih hla sun pha tu i.